Kuj pem qoob pem loo pem niam pem kuj pem dub. Kuv muab tus txam tuaj txhais tes lawv xeeb phem niam phem kuj ub cawm lus, niam pem kuj pem qoob pem loo, pem loo pem loo, kuj zam ka. Yawm hau twb txam kuj niag hauv xwb. Tsis tau tsuv. Yawm hau peb zag xwb. Ntawm ntawm li ka. Hau peb zag ne, me tsev pab nyias txij nyias txij nyias txij nus. Tej rooj tej hauv txam tuaj txhais tes lawm, txog pem niam pem kuj os, pem loo, txam hauv kuv txiv os. Ib ntxiv oo li ua hauv ua. Tej rooj tej hauv muaj tus nam txam tuaj txhais tes lawm, txam tes lawv xeeb phem niam pem kuj pem txam pem tsuv os, cawm rau kuv txiv os. Kev ob tug yawm hais rau hauv haus, tiv kom muaj tus hauv, kuv tsis ncu saib. Tuaj tham mas. Kev niam kev kuj kev qoob kev loo kev txam kev tub kev tub txam kev kiab kev kev vam kev teb kev thaj txam kev tub teb a. Tej rooj tej hauv os, txam plaub txhais tes lawm, teb xeeb plis niam plis kuj plis qoob plis loo os, plis txam plis txhuv os, coj ib qho coj rau kuv txiv os. Tus teb pum li no me. Pum ntej, pum lawm, pum lawm. Ua koj niag nuv tiav. Puav xeem tsev quav qab, tsev qab qab kheev tsoom quav. Pum tej rooj tej hauv muaj tus nam txam plaub txhais tes rau teb xeeb plis niam plis kuj plis txam plis txhuv os, plis qoob plis loo os, plis tub plis kiv, plis tub plis kiv os, plis tub plis txiv. Pum lawm. Zam no kws yam pum los. Zam txoom txeej os. Txam plaub txhais tes rau teb plis txam plis txhuv plis qoob plis loo os, plis niam plis kuj os. Me pum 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 kws yog kws rau teb nyuag teb hauv pub ob zam txoj, teb nyuag ob zam, teb nyuag hauv zam, txhob txeej zam, txeej os, txeej os. Yog has nyuaj ntxhais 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 txam cuab muab tuaj. Quav ntawd. Pum tej rooj tej hauv, dab tsi loj lawm, plis niam plis kuj plis txam plis txhuv plis qoob plis loo os, tej uas coj los kuv nthab os, coj los kuv txiv os, li lus. Ho tsis kub ka. Yog pes tsawg zam ne, xyoo zam na yom. Kuv muaj tus yam. Qhov ib lub tso lub tom na. Ces tso li hauv mus. Puas nab taag lawm? Txog mus muab txog mus caum kev me tau dlhau cav ntxim mov hais koj. Noj koj nyuam kaus mab, txoj rov xav noj koj kaus mab kom qhia tsoom.